脚本と撮影監督を担当されましたマーヒーン・ミルザーさんです。どうぞ。Please welcome Ms. Maheen Mizra, who did screenplay as well as cinematography. Yes, thank you very much. I'm very happy to be here to represent Ektara Collective, the collective that has made this film. And I would like to thank the Tokyo International Film Festival. We're very proud that we're having a world premiere here in Tokyo. It's something of a great honor to us. And I would also like to thank the entire audience who has so patiently sat and watched the film. It's really a pleasure to be here. Thank you so much. まず、皆様に心からお礼を申し上げたいと思います。ここにこうして来られたことを大変幸せに思っております。そしてエクタラコレクティブを代表しまして、この東京国際映画祭で世界プレミア上映を行う中にこうして出席することができましたことを大変嬉しく名誉に思っております。そして観客の皆様、今日は本当にありがとうございます。この映画、ずっと辛抱強く最後までご覧くださいまして、そしてこうしてお残りくださいまして本当にありがとうございます。はい、では私から一つ質問させていただきたいんですけれども、この制作チームのエクタラコレクティブですね、これについてどういうグループでどんな活動をしておられるのかをちょっと教えてください。I would like to ask the first question to you. Would you please talk about what sort of group the Ektara Collective is and what kind of activities you or Ektara is engaged in? So Ektara Collective, it is a large group of diverse people who come from different marginal identities and backgrounds. So we have a really wide variety of people with who come from different caste positions, different class positions, who belong to the working class, who come from different sexualities. There are a lot of queer people. And so all of us we've come together, and for us it was also important that we be able to express ourselves through some sort of artistic form, because most of us are very used to being subjects of films, of art, but we find that we don't have a lot of ownership over that, a lot of control over those art forms. And so we came together and we try to tell our own stories, because we have so many of them and they are very interesting. So we all come together, and for us choosing cinema was a natural choice, because it gives us a really broad canvas, not just to express different art forms, whether it is acting, whether it's photography, music, but also it is able to reach many of us who are not familiar with, who are not educated, or who are very familiar with the literate world as such. And also now that with the kind of technology that has come in, it's kind of created a visual democracy, and so it has become largely in the reach of people like us. And so yeah, this is what we largely do, and this is what we are. Maybe next time, please we'll cut up your speeches so I can interpret. Thank you. このエクタラコレクティブといいますのは大変大きなグループでありまして、本当にさまざまな背景を背負った人々が集まっています。ことに社会の底辺に位置させられているような人たち、例えば低いカーストの人々、また労働者階級の人々、そして性的指向の上でのマイノリティ、同性者、同性愛者、
などもたくさんそのメンバーの一員です。そしてこういったさまざまな人々が共に私たち自身の抱える問題意識、これを表現していこうとしているのがこのコレクティブです。そしてその表現をする上でアーティスティックな方法を選びたいと思ったんです。なぜならば私たちは往々にして映画やさまざまな芸術形態の対象にはさせられるんですけれども、私たちを描いたそういった作品は多いんですけれども、私たち自身の声が反映されているとは必ずしも言えません。私たちのコントロール外のところでそういう作品が作られているからです。ですので私たち自身が持つさまざまな大変興味深い話を語るために自分たちで表現をしようと考えたわけです。その上で映画という媒体を選んだのは大変自然な流れでした。なぜならば映画には画像もあれば音楽もあり、大変大きなキャンバスにどんな絵でも描けるという感じがするからです。そしてまた映画でしたらばあまり例えば文学などには馴染みがない、あまり教育を受けていないといった人々にも映画でしたらいろいろなことが分かってもらえると思ったんです。そういう上で民主的な表現だというふうに考えて映画を選びました。Are you going to continue or are you done with this question? Yes, we are done with Okay. では次のご質問をお願いします。そうすると監督という肩書きの方がついていませんけれども、これもあれですか、映画っていうのは要するにその監督が頂点にいるヒエラルキーで作られるみたいな、普通はそうですけれども、そういうことに対してもあるお考えがあってこういうクレジットタイトルになっているということなんでしょうか。It's quite curious that there is nobody mentioned as the director of this film. Is it your expression of being against the hierarchy with the director on top? I think it might appear like that. Yes, but I think because we have come together, we also feel that there is no one particular person who can really we can really have credited as the director, because the vision is a collective one. Should I start? Sure. まずそのように見えるかもしれませんけれども、実は監督という名前が出ていない理由は、これはみんなで編み出したビジョンのもとに作った作品ですので、誰一人として監督と名乗れる人がいないからです、実際。And so actually most of the work that we make in terms of art, in terms of expression, it is very difficult for us to name any one person. I think that is true of most works of art. And but being conscious of that, we have a rigorous process in which we come together in building a collective vision, building a vision that is that we are comfortable with, that we each can own up to, and in which each of us can contribute. とは言いますものの、芸術作品というのが往々にしてそうであるように、一人だけが全て何かを行ってある芸術作品が作られるということは本当に少ないと思うんですね。で、これを意識してした上で私たちはいろいろな議論をすることでビジョンを作り出します。そしてそのビジョンはコレクティブのメンバー全員がそれでよしと感じられるものであり、そしてそれが自分自身のものだと感じられるものであり、そして全員が何らかの貢献ができるものであるという必要があります。Yes, and so yes, please
I hope I haven't created the impression that the film does not have a vision or a direction. It does. It is just that it doesn't belong to any one person. It is a collective vision and it has been collectively directed. そういうわけで、こういう話し方をしますと、この映画にはビジョンとか演出とかいうものがなかったのかというふうな印象を与えてしまうかもしれませんが、そうではありません。そういうふうに集団で皆で話し合った上でのビジョンがあり、皆で決めた演出方法があったわけです。ありがとうございます。はい、それでは皆様からのご質問を受けたいと思います。はい。Thank you. We'll now open the floor for questions. はい、じゃあ中央の方行ってください。はい、とてもなんというのかな、メッセージがとても伝わってくる作品で良かったと思います。で来日してくださってありがとうございます。質問する機会があって、で今のお話の流れでなんですけども、脚本を担当されているということで、その脚本を作る過程もやっぱり皆さんとご相談されてとかっていう形になるんでしょうか。それとかあとそのリサーチですね。この作品のテーマもちろん、トランスジェンダーもそうですけども LGBT の問題だとか、もちろんその制作者集団の中にもそういった方がいらっしゃるというお話だったんですけれども、その中からにじみ出てきたものがテーマになったのか、それとももっとなんか別にきっかけだとかあったのか、いろいろそのあたりをお聞きしたいです。Thank you very much for your film that really conveyed a strong message. I really enjoyed it. And thank you also for coming to Japan so that we could ask you questions. You are in charge of the screenplay. And in writing the script, did you go through the collective process of discussing the story or the construction of the script? And during the research for this transgender people as well as LGBT, you said there are sexual minority people in the collective. Was this theme conceived through sort of naturally out of that sort of fabric of your collective, or did you have another reason to be interested in this theme? Yes. Actually, as a matter of fact, we do have people who belong to the sexual minorities as part of the collective, but this is it's an interesting way in which we came to know the people who have also been the protagonists of the film. It was during the lockdown time when we had a very terrible time in India, and especially for the transgender community, it was very, very difficult because a lot of work that they do for their livelihoods had gotten very severely affected. And even to have basic food, basic rations, it was becoming very, very difficult. As a result, a lot of people, even though they did not want to, had to go back to their dead identities. They had to go back to their biological families from which they had been removed. They had to also, they tried to go to the houses, but there was not enough place for all of them to stay. I'll continue if you want. で、確かに私どもの集団には、このコレクティブには、性的指向、性的マイノリティ、性的指向の上でマイノリティである少数者である人たちはたくさんいます。そして、それは確かですが、ロックダウンのこのコロナ禍でロックダウンになった時にこの映画の主人公となっている人たちと私たちは出会いました。で、インドでのロックダウン、本当にひどい状況だったんですね。それで、
こういうトランスジェンダーの人々が普通生計を立てるために行うような仕事が全くできなくなりました。その結果、もう日々の食べ物にも困るというような状況になりまして、いやいや生まれ育った、本当の家族のところに戻らないといけないというような人もありました。また、住宅を探そうとしてもなかなか、その住宅なんで家が見つからないという状況もありました。Go ahead. Yes. And so it was during this time that we actually met first Manisha, the person who has played Laila, and through her friend Muskan. And when we started to write, it was a relationship that sustained over the crisis. Many times during a crisis, you meet people, but once the crisis is over, people go their own ways. But this was a relationship that went beyond that. We became friends, and when we spoke about what we do normally, we said we made films, and then there was some amount of interest in why don't we do this together, and that's how we started to write the story along with Laila, the person who's played Laila Manisha, and Muskan, the person who's played Roshni. And during this process, one thing that I think I need to clarify is that while this is a collective thing, there would be some person who would know the craft, and we expect that person brings that craft to the table and becomes subservient to the vision of the film. So, and that is how this began. So it wasn't that the script came out in one time. There was like that one eureka moment for the script. It went through many iterations. We went back and forth with both the protagonists about how, and then while we were constructing the scenes, also we went back and forth. So it was a long process. We spent intensively about 3 to 4 months while developing the process, but always going back and forth. And we had somebody to write with some amount of Rinchin, who has written the screenplay with me, also writes for children. She's a writer, and she brings her craft to this collective, which is part of this collective vision also. その、ロックダウンの時に、マニーシャ、つまりライラの役をしている人と、彼女の友達であるムスカンがロシュニの役ですけれども、この2人に出会ったわけです。それで、そういったロックダウンの時ですから、いろいろと親しくなっていろんな話をするんですが、そういう危機的状況がされば、そういう友情というものも、自然消滅してしまうということがよくあると思うんですけれども、この2人に関してはそうではありませんで、危機的状況がなくなった後も、そのまま、親しい友達で、いました。そしていろいろな話をするうちに、彼らのこの状況というものを一緒に映画にしないかという話になっていったんですね。で、脚本を書き始めました。もちろんこれは集団で作った映画ではありますが、やはり、皆それぞれ得意分野というものがありますから、それぞれ自分の技術というものを、映画に持ち込んでいくわけですね。で、この脚本を書く上でもある時ユリーカもう全部これで分かったできたみたいになったんじゃなくて、何度も討論を重ねて 3,4 ヶ月かけてようやく書き上がった脚本です。で、リンチンという児童向けのものを書いている人がとても大きな貢献をしてくれました。はい、ありがとうございます。次参りましょうか。はい、では2人上がりましたね。じゃあ前の方、その次後ろの方いきますので、はい、2列目の方。
ナマスカー、日本へようこそお越しくださいました。このエクタラ、エクタラコレクティングさんのバックグラウンドとなっているマディアプラデーシュ州のボーパールという町は、ボーパールというとどうしてもその1984年の化学工業事故、世界最悪の産業災害を思い出させてしまうんですけれども、お生まれになってないと思うんですけれども、メンバーの方は。ただこの産業災害がいまだにその社会とか映画に与えている影響というのがあるのでしょうかということが一つと、あとインドのトランスジェンダーを扱った映画で2005年のサントーシュ・シバン監督のナバラサという映画を見たんですけれども、でその時もそのトランスジェンダーの方が就く職業っていうのは本当に限られていて、ヒジュラという祭りの巫女さんのようなそういった職業をこの映画にも出てきましたけれども、そういったもう限られた職業しかないんですね。でその、映画を見て非常に衝撃を受けた記憶があります。でこの「ナバラサ」という映画、20年前になりますけれども、この映画も何か今回の映画を作る上で参考になったのでしょうかというのが質問です。Welcome to Japan. And I understand that Ektara Collective was formed in Bhopal in Madhya Pradesh. And when you hear the name Bhopal, we can't help thinking of that tragedy, the world's largest chemical explosion incident in 1984. And I'm sure you weren't even born there, or many of the members weren't born yet. But has that incident had a long-lasting impact on the society and filmmaking over there? Does it still have some kind of impact? That's the first question. I'll tell you the second one later. Okay. Yeah. Yes, thank you for welcoming me. You're absolutely right. We had a very, very bad industrial disaster, one of the worst in history, in Bhopal in 1984, like she rightly pointed out. It is something that even affects us even now in terms of our physicality also, but also in terms of our psychology. It is something that has been carried over generations, and people continue to wait for compensation for something that happened back then. It's not just about what happened in that one incident, and this is true, I think, of a lot of things that happen to us, personally, politically, in life. It has an impact which we carry on through generations. Even now, I think that there is a war that is being there is a fight that is happening because the toxic chemicals were put under the ground, and they are affecting the groundwater of Bhopal. And even now, we continue to take in that toxin. I'm not sure whether filmmaking as such has been directly or indirectly affected, because as we know that as things go on and go along, art has a way of reflecting that, giving it, and also giving back for the moments such as these that occur. Though there is a large group of people that continue to be affected by that, and it is something that we remember each year, it's something that is ingrained in our psyche now, and it's not something that we can just not be a part of. 日本に、歓迎してくださってどうもありがとうございます。おっしゃる通り、1984年ひどい化学工場での事故がありましたけれども、それは今日に至るまで私たちの
心身に大変大きな影響を与えています。体だけではなく心理的な影響も大変、大きくて、それも世代を超えてずっと影響を与え続けているんです。それで人々はいまだにまだ補償を待っている状態です。あの事故はただ一度起こったというだけではなく、政府そして個々人の人生に今も大変大きな影響を与えていまして、人々はそれに対して反対運動もしていますけれども、残念ながら、毒物が地下に埋められたために現在も地下水が汚染されており、私たちは今もその汚染物質を飲まされているわけです。で、それが映画作りに、直接的間接的に影響を与えたかどうかということに関しましては、芸術というのは、こういった大きな、問題に対して深い考察を、したり、そしてそれについて何らかの発信をしたりするという点があるということを考えれば、やはり、影響があるのかもしれません。そして、いまだに大勢の人々があの事故によって影響を受けており、そして毎年、その日を、皆で、忍ぶ、行事がさまざまに行われています。そういうわけで、あの事故は私たちの、心身に深く刻み込まれています。The second question is, in 2005, Santosh Shivan created a film called entitled Nabarasa, and in that the kind of jobs that transgendered people can have were introduced, and the choices were quite limited, such as acting as somebody like a medium at a festival called Hijura, and so on. And I was greatly impacted by that film. In creating this film you showed today, do you think your collective and yourself were somewhat did you refer to that film, or did you learn, or did you take something from that film? Yes, so there have been several films that have been made around this subject, and we did have a lot of referencing. So in our list of films, when we were watching and we watched them together, there were several in the films there were several things that our protagonists would say, we will not do this in our film, or we will not do that in our film. And so I think that there are another 2 or 3 films which we were very happy to see. One of them was Tangerine, which is a more recent film. And also, so while this, I think she may have talked about hijra being a term that is used to refer to transgender people. I think that maybe that's what she was referring to. So there are many festivals, yes, that happen, and it is more. So one of the festivals they refer to in this film is called Bunjaria, which happens right after Raksha Bandhan, and where people wear their, they wear their attire, and they. I think that let's talk about livelihoods a little bit more separately. After it became legal, after this whole thing became into the legal realm, there are several jobs that have been created for people, but there continues to be, even if something has become legal, there continues to be a social resistance to a lot of these things. And yes, it's still very, very limited, and the kind of education levels, we need to really, really work on that. I think in the speech that Laila gives in the film, it becomes very apparent the kind of things that we that still need to be done in this. To educate the public, yes. To educate the public, reflect upon ourselves also. Did you
say the name of the film, the recent film is Tangerine? Okay, thank you. はい、実はこの映画を作る上で、いろいろなこのようなテーマで作られた映画を見ました。一緒に見ました。で、それを見る中で主人公の2人が、私たちは自分たちの映画であんなことは絶対言いたくないとか、あんなことは絶対したくないとか言いながら、見ました。で、2、3本とても参考になった映画があるんですけれども、その1本が割合最近の作の「タンジェリン」という作品です。で、彼実はトランスジェンダーというこの存在自体が合法化されて、合法化はされたものの、やはり彼ら彼女らの生計の生計を立てるための仕事というのは大変に限られているんですね、今も。なぜならばで、そのためにいくつか新しい仕事も作られたんですけれども、でもいくら合法化されたといえ、社会の人々が大変それに対して抵抗感を感じているわけです。ですから、人々の意識を変えるために啓蒙していく必要がありますし、そしてまた私たち自身ももっと考えを深めていく必要があると思います。はい、ありがとうございます。すいません、じゃあ3番目の方、短めにお願いします。3列目行ってください。はい。時間もう過ぎてるんですが、すいません、手を挙げていただいたんで。We passed the time of this Q&A, but we'll take on one more question quickly. 審査映画の審査ですけど、すんなり通ったでしょうか。なかなか難しいと話を聞くんですけど、あともう一つ、この映画は。すいません、一つだけで。はい。じゃあセンサーシップ、はい。ですね。そうなんです。後の方にしてください。この映画はどこの国、あと他のどこの国で上映されるんでしょうか。それをちょっと伺いたいと思います。I would like to ask you if it was relatively easy to get it past the censorship board. That's one. And the second one is, do you have any plans to screen this film in any other countries? Yes, very much so. We hope to screen them not just in other countries, but also have a lot of screenings in our own country. That's one. And I think do you have any confirmed plans or not? We will have our Indian premiere soon at the International Film Festival of Kerala. Okay. And we are hoping that after that also we will. Okay. And other than that, as regards to the censor board, I don't think that we should get any. I don't think that we should get any resistance. It's such a good film, but who knows what kind of prejudices all of us have inside of us, and whether we will be able to overcome them. I think if people are able to overcome them, then I don't think that we should have a problem in getting the censor certificate. はい、まず2つ目のご質問ですが、他の国のみならずインドの各地でぜひ上映したいと思っています。そしてすでにインド初公開はケララ国際映画祭で行うことに決まっています。で、エイリンに関しましては特に問題はないのではないかと思います。とてもいい作品に仕上がっていると思いますから、私たちが気をつけないといけないのは自分たち各々の心の中にある偏見ですよね。で、これを私たちが克服することができれば、エイリンも問題ないんじゃないかと思っています。Thank you very much. はい、以上をもちまして終了でございます。マーヒンさんありがとうございました。Thank you very much, Maheen, and everybody in the audience.